Genesis bung samthum le pakwa tin Josepha chu Aigupta rama an ruai chuka tin Pharaoh noya ho tu pakhat veng tu pol ho tu Aigupta mi Potiphar chuan chutaron ruai chuk tu Ismael ho te kut ata chu aleita a tin lalpa chu Josepha nena a oma ti chonani chu mi van nei tak ania tinapu Aigupta mi ina chuan a oma tinapu chuan lalpa chuan nena a oma athil ti apiang lalpan akuta a hlo tlintir ti alo hreta a ti chuan Josepha chuan a pu mit atlunga a ronga bol thina tinani chuan a chhung te chunga chuan ho tuwa a siama anei zong zong akuta ada taveka tin heti hinia ina chuan ho tuwa a siama anei zong zong chunga ho tuwa a siama china chuan Josepha awangin lalpa chuan Aigupta mi chhung te chu mala som ta a in lam le ram lama anei zong zong chu lalpan mal a som thina ti chuan anei zong zong chu Josepha kuta ada tlata anena thil omreng reng chu a hriat pui hau lova ama chu ei chau lo chu a hrelo ten Josepha chu mitlon tlai thatakania a melpo a thale a ten chung nuwa chuan heti hi ania apu nu pui chuan Josepha chu angai mela tin mimut pui ro atia ani ero chuan adu lova apu nu pui nena chuan ngai te kapu chuan he ina hian ka nena eng nge om a hresi lova ani zong zong ka kuta hian da aveka he ina hian ka aya lian jok tu ma anom lova anu pui ini awangin nangma chau lo chu ka laka engma ui ani heklo chuti chuaning tin nge he sualian tak hiti in pathian chunga thil ka ti sual theyang atia tin heti hinia ni tin main Josepha chu bethin ma sela ama mut pui lam thu emo ama nena om lam thu emo apom du lova tin chumi level chuan heti hinia ana chu thok turin in chunga avaluta tin chuta chuan an in om reng tu ma anom lova ti chuan ani chuan mimut pui ro ti in asil fena alomana tin ani chuan asil fen chu akuta chuan atlan sana a chuak ta daya tin heti hinia asil fen chu akuta nu che in atlan chuak ta ti hriat vele a in om te chu akova an nena ente u mitimol pho turin Hebrai mi pakhat kan nena a hruai lu ta khi mimut pui tumin kan nena hian alo luta ti chuan o ring takin ka auta a tin heti hinia o chuin ring takin ka auti a hriat vele ka kianga asil fen hi atlan sana a chuak ta dayani atia tin Josepha pu alo hon ma lo chuan asil fen chu a kianga alo da ringa tin an hena heti ang thu hi alo soya Hebrai chia lo kan nena iron hruai kha mi ti mual pho tumin kan nena alo luta tin heti hiania o chua ka aw vele ka kianga asil fen hi nu che in atlan chuak ta ani atia tin heti hinia Josepha pu chuan anu puin anena ichia lo hian heti hian miti tia athusoi ahan hriat chuan athina lo urta thuta ti chuan Josepha pu chuan ani chu hruaya tan in lalmitang phura anomna a chuan a khungta a ti chuan chuta tan ina chuan a omta a nima sela lalpa chu Josepha nena a om zela a chunga ngilaneya tanin veng tu po a khongai tira ti chuan tanin veng tu chuan tan ina tang ho om zong zong chu Josepha kuta akol tir ta veka ti chuan chuta anti apiang chu Josepha chu atitu ani zel thina lalpa chu Josepha nena a oma athil ti apiang chu lalpa chuan a hlotlin tir thina wangin tanin veng tu chuan akuta thil om reng chu a indu talova